Hi guys, phai sobai khe chwng tini haino hai da KMPT official vlog o tini salikni borok hwnkhe norok nai tongdi chwng tamo hwnkhe tini nokni borok chwng tabuk mai mui songmani borok norokni bagwi phunukna bagwi chwng chaitok tongo tabuk chwng tubui phaikha kwtal borok hai ba tei norok nai tongdi chini borokno chwng ekai yaphang simi puthuk bono busuk thak tei joto dra song tei bai song jotono chwngno support khaidi chwng tini ni borokno norok joto naibaidi kha baksa jola didi ani borokno naina bagwi hambai tara. Tabuk khai chwng mane iko mane mui songnai, tamo khai chwng wak bahan songnai do. Samung phai som. Wak bahan bo bota bwrwi tongo som nai gana ang. Mai to already mane munkha. Mai munkha do, mai munman ya borok hwnkhe hini som hakari. Mai to ang kolnai tabuk. Oi kisa lom phaikala. Ano sagri ta. Ri bo to jagi ya na? Ri to jago. Boko? Mai kol tongo guys, norok nai mana. Ang ni khe gas o ang kunu mai mui kol mai ya do. Chukiu nai chukiu. Boko? Tu da tu kha tu tu ya. Nuka dang samu. Tu kha. Ai, bwkha phone nai tongo. Tabuk khai mai kol nai. Hwnkhe tabuk khorop nai do, norok nai tongni jotono. Gas tap kom khaidi. Khorokjak mai tukha. Pura dosi sarok twi phini. Abo ang tujak twi wngwi. Dum khana nang sitara sa. Hwnkhe chwng tabuk khe wak bahan satulwi tongo. Tabuk hwnkhe bo wak bahan satul tongo do, mane tamo hwnkhe ko naidi norok guys, norok joto naitomwi hamjak khe mane like khaidi tei norok mane atwkhe song chamani norok thok thokjak thok thokjakya comment khai sadi ta norok jotono lukurok. Haino ba hwnkhe tei naidi mane wak bahan sapunani mwkhang hwnkhe bo kaisa chesta khai tongo norok kaham khe song chamnai tini hwnkhe ang se songnai. Bo songwlak do, bo just ano ready khai dinai jatta. Hingke norok naitongni bo tamo tamo khai, tamo tamo khaiya, hai da ba? Hingke tabuk ang box sanai. Hingke o pore khaikhe di. Mui box sai ligana ta. Hai da ba? Yang khai tabuk chinokni mane master khai bo khai tabuk mobile nai tongo, mobile nai tongo naido. Bo tamo hai tong nai tongni. Tei chini borok naina bagwi norok jotono kha bai khuk, kha baksa kai nai jora kaisa kai somai baksa ramchokdi chini borokno. Hingke bo kisa naina bagwi ready wng tongo borok. Hingke ang tabuk songsinai. Hingke ang tabuk mui songsinai. Mui box sanai. Mane mui box sanai ta. Lighter. Abo dan musung de kole mes ma bono gas musung songna bo. Sui mes ma nang khayo. Tabuk khai. Nane gas thangka posa. Hingke ang bai song. Ano khe musung hai yang musung bai khe nang gas on khaima mle. Gada. Tabuk khai mui box sabai kha, tabuk naidi guys, norok hamjak ano kisa like. Abo khe bini thupi kwtal tini order khaimani. Mane tini order khaiya, tini sok paio ta. Hai da ba. Hingke tabuk nok nai tongni chwng mui, mai mui songmani tei design rok bahai hamjak khai comment khai sadi. Hingke abo chinokni gona rok, da rok, abo jotono tongmai nai tano gani nok ba. Hingke Hingke rang pi songni nogo phaijak, nana naigena. Nana! Nana! Tamo siya? Tangwi. Hingke bo thujak kaisa mosola kholgana. Kon hali kaisa mosola buphang kotorma. Belai bo kotorma kotorma iko bo tongo. Hingke chikon chikon. Mangso rwna bagwi. Oh! Kholwi tongo ang, hingke nana ringwi tongo, tabuk nana bai kisa kok sawi ya thani, iko mwswk kholwi ya kha, bisi kholwi ya. Tabuk khe nogo phirogwi tongo, andra gundra. Sok phaikha nogo. ये मोंटी है, मेरी छोटी बहन। Kola bangna. Koldi ma. Guys, tabuk khe ang mui korsinai, norok nai tongdi tei jotono somdi khana. Naidi, tini ni wak bahan songmani koksa phunti sari. Mo ko norok naibai do jotono. Kisa wngo nak diro. Ang to aswk wak bahan rok songya, norok hamjakhai sari ta. Thok sara do. Songo rwngya sma. Mane, tamni kai. Tana ai mani te. Ta ka habri hokasa bati rok. Tamo bisa di hathang mura ha. Ikha, tomung nukha nini tomung. Ta abo si karwi nang chasa khe gari. Mui khalamani bati se oro habwi thangwi taisa bati khulugwi yak kaisa taisa mui boksa tong. Ini sarok tongo, sarok twi ang khe. Chwng khe jesa bo mano, norok khe maya. Kam kha do, tamo khe mui khorokma bati no, o bising athang mui tugo. Ne ta mui kol gana. Nwng nai tong joli thang khai tong. Mui tei thogra kha bo. Thong ya ba. Tongwi to bang kha ta. Bang thong. Hamjakhe like khai tei chajakhe comment khai di.